Emel teşkilâtınıñ 33 yıllığı Türkiyede Ankara şeerinde emelciler toplandı ve keçirilgen ve kelecek planlarını muzakere ettiler. Emel mecmuasınıñ şimdiki alı ve kelecegi Bu qırımtatar mecmuası 30 yıldan ziyade Ankara şeerinde neşir etile, tafsilâtlıca mühbirlerimizniñ levhasında. Emel mecmuasına bağışlanğan toplaşuv milliy gimn icrasından başlana. Bilip körip milletiniñ közyaşını silmegen. Mında Ankara şeerinde 35 yıl evelsi Emel mecmuası neşir etilmege başladı. Emelciler ise bu künni bayram etmek içün toplaştı. Amma Emel areketiniñ tarihı daa yigirminci asırnıñ birinci yarısında başlana. Emel dergisi, malüm olğanı kibi, diasporada, Qırımnıñ tıştaki memleketlerde milliy areketimizniñ eñ önemli organı, onıñ ocağı. Bilesiñiz, Cafer Seydamet Qırımer Emel dergisi 1930da Romaniyada çıqqandan soñ muracaat etip, bu Qırım türkleriniñ sesi milliy organ olsun dep muracaat etken edi. Onı çıqarğan Müstecip emceler qabul etken ediler. Ve o tarihten bugüngege qadar Emel dergisi ve emelciler çet memleketlerde Qırım milliy areketiniñ yolbaşçıları olaraq, milliy küreşçileri olaraq hızmet eteler. Ğurbette yaşap, qırımtatarlar şu areketni Türkiyede devam etmege başlaylar. Soñki devirde bu areketke iştirak etken bizler, 1980-li senelerde üniversitetlerde oquğan, üniversitetlerni bitirgen yaş insanlar olaraq ortağa çıqıp, teşkilâtlanıp, milliy arekette bir şeyler yapayıq degende, büyüklerimiz bu bayraqnı bizge devrettiler. Böyleliknen Emel mecmuası yañıdan neşir etilmege başladı ve bugünge qadar neşir etile. Emel mecmuası tarihte eñ devamlı neşir etilgen mecmuadır. Vatanda çıqqan iki yayın oldı. Bu Emelle mukayese edilebilecek. Birincisi, elbette, Tercüman. 34 sene neşir edildi. Bizim büyük insanımız İsmail Bey Gaspıralı tarafından. İkincisi ise Bolşevik Rusyada, Sovetler Birliği'nde yayınlanmaya başlanan evvela Mustafa Suphi tarafından yayınlanan, aslında Türkiye için yayınlanmıştı ilk olarak, 1919'da Yeni Dünya. 1986 senesi Emel Qırım vaqfı quruldı. Anda areketçiler qırımtatar tarihını, medeniyetini dünyağa tanıttırmaq içün çeşit türlü leyhalar azırlamağa başladılar. Faaliyetleri bu künge qadar devam ete. Ayrıca 2012 senesinden bu yana yaptığımız belli başlı çalışmalar var ki, son zamanda yaptığımız Facebook üzerinden internet canlı yayını, daha öncesinde dergi ve bülten çalışmalarımız, daha farklı da çalışmalarımız olduydı. Bu konuda gayret göstermeye çalışıyoruz. Bu meseleniñ çerçivesinde areket etkenge emelci derler. Emelcini digerlerden üç şey farq ete. Birincisi, emelci Emel mecmuasını oqur ve başqasına oquttırır. Ekincisi, Emelge abune olur ve abuneci tapar. Üçüncisi, Emel mecmuasını özü bahşış eter, em kim daa bahşış etkenini de tapar. İmran Üseinov, Ediye Kataman, Ankara, UATV.